So hello everyone. Kadokave aphan nami arni sam kardom de, hadak nangtum. Non ke Adam sar an pali dunji pu dan itum arong along nelok hem Adam sar do mati di. Ne pedap pen hai kedun mane han haihui tunun ejat et lo amat la han non nangkangthum lo. Non lagi phe piding he. Arte non kedam lo de, lasi nangpaklang ponpo nang. Kangsam ong lo, kechum tom sa arni do. Lake gift pidunpo hem chevang thuji po. Mane la okreng do mati di. Ayat ta chingtung te amatsi. Pedap pen adun de lo lake. Amat non si nangkangthum lo. Pui lo don atum, Adam sar adim ke neli nangpaklang ponbompo. Nang nang pedap pen dun longle lo bo. Pedap pen ke kardip lo. Mane lake okreng lok lok mati dun longle ti. Paklang ponbompo de. Sar adim abang ke kili po pulo. Latum ke. Opu dongka pen nangkedun atum abang si lo. Kili po de Adam sar adim. Yo, non atum abang ke Adam sar adim along nangle lo de. Adam sar agate lo. Langmepik an de. Hai hai ke, nelitum arong atum yang kena selo. Photo chethai atum yo hai ke. Dah. Adim along an nangle lo de, Adam sar adim along an lo yo. Hai ke. Arnan thonsi simsapi kangji. Oh, tik ana yo, lapu neli lo ke hem sabon ta yo, ini kan beli ma. Gift ya jalan de nono. Lahenlo, a decoration abang ke, mesen. Yo, pu abang ke. Chonghong prong lo, gift ya jalan pen, abang ke chui yun adim abang ke. Kecho yun adim abang pulo de, labang ke gate iton abang lo, mane mama si cho ma choche ma kelang abang lo. Mane monit kom ho, la mo pen monit dong. Yo, abo sang selo tadi. Pilo nai tang yo, di ya. Oh, abo sang, abo sang. Abo sang selo. Selo tadi yo. Ipi lagi klem dun ya? Sila le pikpik de latum de. Yo, latum la, ini na. No lang dun ne. Oh, ko abos tu mang selo gara kayo. Ayo. No lang dun ne. Kor jin jin na. Oi, oi. Solo, one bag ok, one bag ok chokang ingo. Chokang la bo de. Arni atum netum ta yo, pera pen kam klem lo, non abang ke kecho yun non bo pulo netum ta yo. Lahenlo netum kam klem a-group lo yo. Lapu netum lo, yo lo. Yo, yo. Chepaduk thek pen netum ke, ahok la kam de. Toda pen, toda pen chepaduk ale lo lake. Non si chola. Lapen kam klem lo, tum tang dun lo, non abang ke kecho lo yo. Sono paka pikpik bahan ya. Chumi sensang ba. Emethang si itun pot di chumi sensang. Oh, chumi sensang. Oh. Emethang si chitun ni lahan si bang han pek nang ni.